Pilong gumno kom. Nah, biang. Kung naduman no di alamurihan ni. Ini Oh, sedang. sedang. Di ngayos no naki porlok kan baya bam ni. Di ki ang babang bang alumuri yung pi. Pi aba kla mo pi. Di no pi shat chubatay le. Ni hap shat suyupan. Oh, Dia nang tupat ni penready lupa nama hajan school temo. oh, Dia bangin ya ot kembali ni kita dan kuar hile. oh. Tinggi penek lupa sakawai dah lihat lupa ni hakam kuat hi kawai du. Tinggi hak ai lah bat ki masla beti bonjai. Oh, Tambah kasong pa kajing start tang pi. Dia ada pikwa abun bang mendai tang kajing yo nong yo lagi kalong pihak wat ubah kembang ni. Kita uran makan aru. Ini ai hang ni pat ni ai tak kong kajing kuat tu ki customer ke hidan ki bakwa umama dan ki bakwa dau haldiram. Kumta ki dan la kajong karukom khle. PIU ni pat mama. Ni ai hot ni ai du mama mentas ni. Dia nama customer ikwa du mama. Dan ki bakwa dau yummy ni ai dau wai. Tak ko kajing kuat jong ki ni ai ta. Oh. Ya tang kata hi ki jing dia jing ai hang ni ni ai kamelu. Apan biang mo ka cimber ni. Ada mbang kitang naki maslaru kila flop no ndai daki ai paki masla ki babiang da kamut katis ku kawan kata karukam ngin baki nang bam bikin kun kan ndai tang hi dan ka baklan ya ka balong special ingredient rum dadan kan ide kimni hikum baju ai lang ki wai Oh. Dasi gumno ki bona guna. Tasi jai bakadai kasi children's day ka duna ka yo. Dona. Oi, isudan kita nak hostel, kita nak college. Dia don hi. Tambah hangi rekambas ya sini long school, dia don kena. Pagubon no. Tapi saya kau kumno mo kong iyo. Ya, kong Andre. Publish mo mo kong. Dia kai ka ba kwa ban ai mo ban kam tam ban ai men siem kalong ba ngem dai ban lerang kin habang itray ka no kam tam ko mengi ba menta kalong ka jinja mo bangin yo kam ano hang nulu tam ban apli ka tay kan ka kam sarkaru kalong ka ba e sisa kumngi bala adap ki jikuli ki pa handai sa ing ko ngem ko ito susunod da ka way nga kwa ban ai men siem pa iki para sa mla tam ya ka jala jang iba kintray kanu ka kambu ai kan datang kum kani ka jing sedang ibarat ru ndai kem dai ken banya lerang kaba kitray ka kam namar kitray da ka jing sitom de ni kermen ken ba tang mga ndai ki way ru ki ba sedang gini business ibarat kinang kiyo na kaway ka por sa kaway pan de kajaka ka bangadi ka dai hangni hajan Eriban school karni kalinti ka badan akli ki school ke Eriban bakang pagsulo de pila banyawan ni at banyaman pang ni alumuri. Publish po.